Apakah kamu pernah dengar suara tok-tok-tok dari pohon? Ya, itu si burung pelatuk. Tapi, tok mereka nggak pusing meski mematuk ratusan kali sehari. Rahasianya ada di tengkorak mereka. Burung pelatuk punya struktur khusus yang bertindak seperti helm pelindung. Jadi otaknya tetap aman. Hebat, nggak cuma itu. Lidah mereka panjang banget, bahkan bisa lebih panjang dari paruhnya. Fungsinya, buat mencungkil serangga di dalam kayu. Dan suara tok-tok itu bukan asal ketok. Mereka pakai itu untuk berkomunikasi, cari pasangan, atau tandai wilayah. Jadi, nggak sembarangan loh. Burung pelatuk, kecil tapi luar biasa. Mau tahu fakta keren lainnya? Klik like dan subscribe sekarang.